Jadi manusa buron sing ada pada makrisikan lo. Nggih, durus, durus, durus. Nggih, sampun. Nggih, titiang Ratu. Wah! Wah! Nggih. Deleng, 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 ri sapa mijil? Boleh, Bu. Sira tuan to kaya bukit. Wih. Ring di uling dija tolih jemung Gusti Patih. Wibawa. Sampun. Oh, wibawa. Mawibawa. Aeng. Aeng. Ayo, atuh kita nunaning kuariat. Nénten, aduh, tiang ten purun. Inggih, durus. Jago. Ya. Lah enak pada kedanan ri sapa mijilan. Pun sira tuan kaya mangkin. Ih, ring dija rerehang titiang. Iya, naman kena bareng galangin samudra kaya siapa? Wih. Yén rerehang titiang teh palungguh ya, Ratu. Saing ring dika ring tengahing samudra waluya sakadi Sang Hyang Baruna palungguh Ratu. Inggih, patut. Luar nian sakadi Sang Hyang Baruna. Inggih. Mawibawa. Mawibawa. Yukti pradnyan goyengan itu. Nggih. Wow. Nggih, titiang tu. Yén ampun kena maring catus wata kaya siapa? Ring tiang ring perempat nih. Perempat. Iya. Ih, sakadi Sang Hyang Catur Muka. Luar nian Sang Hyang Catur Muka. Inggih, patut. Wah, nah. Nggih. Aduh, tangian goyengan itu. Nggih, tiang ngiring. Nggih, durus. Wow. Ya. Wah, cedoh, wah, cedoh, wah, cedoh. Duran doh, duran doh. Wah, semua. Duran semua. Lah, enak pada kowe iki. Hei. Bang, itu, Bu. Duran kulan, duran kulan. Durus. Gusti Patih. Napi mawinan tiang tangkil ring ajeng Gusti Patih? Mawinan jagat niki ring Lebah Tulis becek, Gusti. Nak mati rek. Riwus anggrega saturan cerakan kumakerwa. Nggih, titiang. Yan rinarsa-narsa, wanas apa pun sira rakyat patih. Menawa kita sampun kawruh, siapa ngawe mugeda ing jagat Kraton? Raga sing uning ragane nang wong bumi dini mung. Ora mengko. Nggih. Wanana singsal. Wah, pemristan pun sira nyi sumangmang. Sing ada len lu. Ulah. Wah, sumangmang ning ngae kene. Ulah nyi sumangmang ning ngae wong jagat dini. Wala. Nggih. Ayo, pringanika sumanangsaya jero. Inggih. Aji sumanangsaya. Mapan ana wicara pun sira mahanata. Lama kada sida, iya, iya, teki. Roh yang patih gumujuk pun kena wisman pun sira nyi sumangmang. Mangkin. Ragane lakar ngancit. Matiang. Alih mulih nyi sumangmang. Ya. Ayo, kita dulu payah. Nggih. Nggih. Terus, terus, yang ngiring. Yang ngiring semuanya. Nggih. Ya. Jaga latu. Aduh. Pun kerasa lampah sampun prapta mangkin ring ancak-ancak wisman pun sira sumangmang. Ih, ternyata bet bekat di mung. Di muka omah ni. Di muka omah ni sumangmang ngenten. Jago. Ya. Jang. Gelong pun sira wisman nyi sumangmang. Tumpuk ci umahne, tumpuk ci. Malarapan taru mengaran taru kepuh, jeraku. Wih, isi punyan kepuh. Punyan kepuh gede, mung, di umah nyi sumangmang, mung. Gelong maring tungtungan taru. Ih, di munjuk kayu, mung, tepuk gitu. Anu, pedes goak ireng madat-madat watangin manusia, jeraku. Ih, mung, di munjuk punyan kepuh ada goak selem. Mespes kanggen manusa, mung. Ih. Ih. Belum juga ada orang yang lalu. Wih, boleh, mung. Di. Wih, tepuk situ di carang kayu tuh. Tuh, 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 tuh. Wih, ati. Tuh ada pasang peglayut, tuh, mung. Belum juga. Wisman pun sira nyi sumangmang. Nggih, ampun. Rak, sarwa begalih manusa, jeraku. Ih, mung, mung. Rak, umah nyi sumangmang, terus melakar bagian tulang lemo, Bang. Oh, iya. Nggih. Jeraku. Nggih, titiang. Basing bas liunan munyi. Nggih. Wah, enak. Kuwi nganso. Kata sakena wisman pun sira nyi sumangmang. Boleh, nggih. Boleh, Bu. Titiang, lagi mriko. Cek tuh. Oh. Titiang tuh. Ayo, mengedoh kuwi nganiko. Nggih, titiang. Dong molor, aduh. Tidur yo. Aku. Ya. Loh, enak amat tukang pusaka. Wipraya sarana mrajaya pun sira sumangmang, jeraku. Pusaka, komik sakandane. Kero, alih. Supaya ngandika. Éh, sumangmang anaké buka Nyai. Aku petak jana pojah ulian tu. Kéwala aiwa gargita mui ngandika. Iya, iya, teki. Pinaka macan gading aning jagat Lemah Tulis. Sampun prapta wigene ring jam wismanto. Wibraya, Amrajaya, mui ngandika kaya mangkin. Ih. Lah enak, pada gambel-gambel jiwa permananta. Wih, ni bejani tolih, macan gading di jagat Lemah Tulis, bada di muka umah nyainé kal nyabut. Anggian nyainé. Wis, Jan. Oh, iya. Nunaning pariyatna bagi aku. Iya, iya, tinggi. Roh Priyana Patih. Wibraya Prajaya pun sira sumangmang, Jraka. Ini harus. Suak sanjir. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Wih. Oh, aku ibu kenapa? Alon-alon, Gusti. Alon-alon, Gusti Patih. Wih, wong, wong, jak kuwi, wong. Ayo, Bimo. Alon-alon, Ratu, alon-alon. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, Gusti. Sugra Ratu, yang jadi pacang ngojah. Telepon Ratu. Wih! Ada tamiu bani-bani mai mulih Nyi Sumangmang. Ijo Sang Karura Kara. Luir kadi Sang Hyang Kalantaka Sumawan. Siapa ingan warah? Warah begitu lawaning sira. Wih, saja, saja aéng goban cainé sakadi Sang Hyang Kalantaka. Nyén sujatiné cini bani mai ngusak-asik umah Nyi Sumangmang. Orang, orang tekén Nyi Sumangmang, orang. Héi! Sumangmang kaya ingan iku. Éh, Sumangmang né. Makumo-kumo tan pawuruh kaya ingan iku. Jeg pura-pura sing nawang nyai kéto. Iya, iya, Tegi Nata Nana Singsal. Wah, tobing wijang maring jagat lemah tulis. Prapta mangkéné ring Jong Wismanda. Wipraya mrejaya wiganika. Apan? Agung dosa kurang pati wiganika. Memati-mati wong tanpa dosa maring kadang jagat. Wan buungan pejah wiganika kaya mangkin. Ada apa? Dewa sarana sojar, patih dikebukan raksa. Eh, anung pangandika dateng ing kene maring Wisma. Eh, Bandung nak buka cai, bani teka mai ka umah Ni Sumangma, eh. Apa, apa, apa? Mati-mati wong tanpa dosa. Apa? Ngematiang, ngematiang nak sing ilah pelih waké kéto. Yén mangkana luir kadi sojar, menawa sampun andel magenang angelan sariraga. Sawinan wani kita amabang kawisayan sira Ni Sumangma. Wih, berarti ci bebojak seka nandel kini sin awak cai ya. Sangkale bani ci, bani-bani ci mapag nyén sira Nyi Sumangmang. Eh, Bandung begini. Mangke pepek karna mukalena. Yang rembah bahu kiwa kelawan bahu tengah. Tumiba mas dakaning pertiwi. Sira Nyi Sumangmang apan terus apa? Apa Nyi Sumangmang tan wedi dening pati? Maka dia pun apa budi warah? Warah budi. Hei! Sumangmang, payinganika. Woi, Sumangmang, Nyai. Mengkene lah. Ayo, payinganika aku, Ojar. Iya, iya, Teki. Roh, Kriana Patih, natan juga bener setapak. Wipraya mangpak kawisésan kaya mangkin. Nah, enak. Ada sigra-sigra payinganika kaya mangkin.